Tini November 16 salmari sangrong salo Telemurani simi Omorpur thangmani lama kwnwi kwcharo Ompi lahar kasulaikha Salokparani lukurok. Yagulo patimani koktwma manai Ompi Sora Village Committee ni Ompi RD block ni bisingo khopjak amchaini MLA Pathonlal Jamatia patima thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulo aroni lahar kasunai lukurok bai koklam salaikha. MLA no karwi bo patima thaio thangwi sogwikha Ompi RD block ni BDO tei Additional BDO, Omorpur PWF bedekni Engineer, SDO, DWS tei Senior Social Worker rok. Nangkhe support thwilainai. Thwilainai, thwilainai. Nangkhe support thwilainai. Thwilainai, thwilainai. Nangkhe support thwilainai. Thwilainai, thwilainai. Chini demand marinai. Marinai, marinai. Nangkhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Nangkhe lama bridge wngkha. Kintu ang chini khai block rok i choli ni khai ano handover khai nangnai. Ma khainai. Handover khai phuru ma khainai kintu. Sudu kagoj bai khaikhe simi ya. Nini o jaga je lama thangmani, a lamani kagoj potro joto ano jaga mai nangnai. Marinai. Ang jol direct to khai phuru khai case khainai. Case khainai. Jemon Omorpur sohor. Kebo MLA rinai tongo naidi. Omo alka. Alka jaga rokni tongo, Korbuk, tei alka tongo, Killa rokni tongo, sabo MLA rinai tong naidi, ang ma sari. Ang rohor kha chini oroni Ompini total ek, dui, tin, chaita rohor kha. Teibo tongo oro jaga hi Rangdong, Twisa, Bangla Moddo Para oro jaga. Tei kaisa tongo Ompi Sora bisini bisini ko. Construction of RCC footbridge over Ompi Sora at Jolaya Para. Total oro Ompini chaita rohor kha. Ompi Sora. Sudu RCC footbridge ni kok. Omte ado ase mapha phunogo, omte eke copy phunogo chwngno. No, omono samung already khaijak na. Sir, tini o jaga o tam bagwi phaimani kwlaikha? Puila no press media no hambai. Chini Salkapara ni amchai chini lukurok. Borokni belai kheno jwngjal, abo borokni long pending demand. Semago mo haikhe borok road blockade khaijak, Salka kamini borok rok. Even borokni Chaudhary soho borok socially phaigwi tini road blockade khaibaikha, borokni demand no fulfill khaidi hinwi. Hwnkhe o jaga phai manjak phai chini BDO saheb tongo, chini executive saheb tongo, tei chini senior leader tongo o jaga. Borok bo phaigwi chuba phaikha, tei police prosason tongo, tei kwbangma chini DCM tongo, kwbangma line department ni jara charge o tongnai rok, borok bo phaigwi tini ni road blockade o phaigwi borokni demand no borok buchi phaikha, realize khai phaikha, jate bwskango chwng bahai khe borokni demand no fulfill khai man. Amo hai koklam rok salaimani bisingtwi borok bai kaisa agreement wng thangkha. 31 tarik May ni bisingo chwng kaisa lama bebosta khaini bagwi koklam rok salaikha, agreement rok khaikha. Aboni bagwi borok je tini lama kasumani chaya kwrwi borokni saimano je, tamni sani democratic system o nije nije awas ba nijeni demand no raise khaiyang khai, bui bo haino nogo tlang thangwi tonwi riya. Borokni je tini je demand khaimani, ang bo borokni demand no, borok je road blockade khaigwi je protest khaimano, ang bo support khaibo hai se. As a opposition o chwng tak tong tongo, ang as an MLA opposition o tongo. Borokni road blockade khaimano ang 100 ya, 300 ya, 500, 1000% ang support khaio. Karon omo hai kheno chini Ompi nogoro chwng deprive ma nuk tongo. Since saima kha chini je formation of block, Ompi block je form phuru sibino chini Ompi nogor no ang nai ni kha, belai kheno deprive hai si. A deprive no ang tabok as an new legislator assembly ni khoroksa legislator wngwi ang omono nainai, ang opposition ni khoroksa. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.